Aduh, perut gua lapar banget lagi. Aduh. Apa lu, Riz? Perut gua lapar. Nggak makan gua dari sahur. Siangan. Gak apa-apa, Riz. Jalanin aja. Ujian itu namanya. Ah elah, ujian-ujian. Tapi perut gua keroncongan nih. Ya, namanya juga orang puasa. Mau batalin aja kali ya. Jangan, Riz. Tanggung. Bentar lagi gua buka. Tanggung pala lu. Beneran aja jur aja belum ada. Udah, tahan-tahan aja. Zaman Nabi malahan lagi puasa, mereka pada perang. Kali, kali disamain zaman Nabi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, gua aja gua. Wah, gua mau pergi ya. Mau mana lu? Mau makan lah gua. Ya, jangan. Ya kagak lah, gua mau sholat. Oh, gua kirain mau makan. Nah, ngaku lu. Ayo sholat. Oke, Riz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Datang juga lu, Jon? Datang gua tiap hari mampir. Lu yang tumben datang. Iya, baru sempet gua. Baru sempet ngapain lu? So sibuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini, Li, samping gua. Alhamdulillah. Aduh, ngaku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Pada kumpul nih. Nih, kan. Maksud, Orang yang bener. sehat. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada lemes bener nih jawabannya. Pada semangat dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, begitu dong, semangat. Buah kelapa ditukar buah coklat. Cakep. Biar puasa tetap harus semangat. Amin. Lah, amin. Belum saya doa udah pada amin. Ya udahlah. Karena bentar lagi kita mau buka puasa. Baiknya langsung saja saya buka kajian kita pada sore hari menjelang buka puasa ini. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, walaupun kita nggak sahur, ya tapi kita harus tetap usahakan berpuasa. Karena memang sahur itu hukumnya sunnah, bukan wajib ya. Jadi sunnah yang sangat dianjurkan, banyak keberkahan pada waktu-waktu sahur. Tapi kalau terpaksa kita harus nggak sahur, ya kita harus kuat-kuatin lah puasa. Baiklah, jadi berhubung waktu sudah mau menjelang buka puasa, saya sudahi saja kajian kita pada sore hari ini. Ya. Billahi taufiq wal hidayah. Minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, habis ini kita langsung ke gedung sebelah kita untuk sama-sama iftar jama'i atau buka puasa bareng ya. Tafadhol. Alhamdulillah. Ayo kita sama-sama. Yuk, Ustaz. Gue baca aja dulu ya.